Ulano sini media rongno, oro electronic media rongno seng kakaham tai ciba ya foro, norni cai mumbono sini je soba kaitung mani, obo kabares kaitung onrok, engkai seng tini yudi nogor bisiwo hamani, jotoni response o ekdom bubagrani bagai ekdom buskang agukjak, jotono si bubagrano hamjagai ba sengnobo lamsugui borok jiru khogui tongai. O response kaham mama bagai seng belakare khatong thogo tai seng joya karibo buskangni salobo seng onyo bisiwo seng haikeno dur to dur nogo nogo seng bubagrani kokma piri tongai. Ta kitcha khanama angkai je education minister bonobo phayo hune khnao abo kai mane norok tam sanamo song abono ti Obo sanamu chungo boto bini officially hayakabo sorkarni borok phayo obono seng kunu khane kare borok dongni kam khai thangnai sini bubagran dagi mungbai seng sini kam seng khai thangnai amson ang lukurno bo sanamu chungo sini je sung choba khai tongmani dur to dur khai tongmani je lukurok nungnai rok bo borok bo sungbai pal baksaka phai tebo jugdan ruoi sungbai o dur to dur no complete khane bagai ang kobok jau. ta kitcha sangnamo songma kai haise norok je dur to dur khlai tongmani omo o sakang gono kha bamotia rok bai milewi khlai mani norok bamotia block phaching boro thangnai Seng bamuti an blog no bo seng support khainai tamuka kai borok bo sengbai jugdan ruino seng no support khai tongo seng oro tipra YTF TWF jotono palbak sakano seng samung khai tonglai ba seng joto dik digino bongno bo seng support khaino bongno bo seng sojui tarinai. paithak ni sumung kai haise 23 election o basanai to kubangma party no basanai pia nong phaching ti norok buti wansuk norok jida jiti no Seng to 100% no wansugo seng jidinai tamuka ke sini bubagran netrite seng 100% semono je seng tabuk sejora para thangai je kok piri tongmani jeng jotto borono sengno support khayo hayakaba bubagrano jotto no support khayo engke seng bisas khayo o 2023 seng bubagrano mu khangno seng gejeng khaino painai hini asa khayo. sarni sinimung kai Ani sini mungkai ang Dipok Debarma 2 nong Mohanpurni block president. Kini dunia Mohanpur Block Committee ni lojima bai bugurani thanchani kokpi ni pahit jabe sung ibidi nagar DC wo thanchani kono lokon thani sung tirkha tai kokpi mung soya tongnai jodo jodo podotini 10ta BC coverage ni asagora man kono sung kai borok lukurok busuk mane bubagrano support khai nong no support khai am kisa saikna sung pini nukha lokoron thani thangai sini lokorok bugurano khabai khubai no support khai sini para amchai kichu kichu kokjana chara rok tongo kokjana ko tongo tamne rang puchane luge bugurani lama theke thanjani lama theke isa kutulja borno bachung heart and soul khaina chung borno bujugui tongo karon ora chung yogdani bagai sini te prasa thanjana nanai thanjana ekmatro lama thanjana ekmatro fan je fan bachin te prasa mukti mani manu completely norok kapla ingan hani ja wansuk जों 100% sure बसकने इलेक्शन जों बंगलानि लीडरशिप तेबा माथा एब्सोल्यूट मेजॉरिटी मान है आंखा खाय bobo thayo norok tini door to door kokpir mung khlai jaka তিনি ইউডি নগরে বিসিং ক্লাইজাক দাইন মারা আবনিয়াগুলো নন্দরাম এরপরে রবিচরণ উদয় সেনাপতি পাড়া লাস্ট মাইক্রো kokpir thani kuno kebong mung rok dato কক তিনি কোনো কেবো মুং করি বরঞ্চ সিনি লুকুরো কেন নগই বলে খাদু খাদা je
lukurok norno nai tongnai norno khnai tongnai bongni bagai nongni phajingti tam message namoso जों मेसेज नामो जों लोगों थानि नरक खावा जुदिनो बग्रानि थान्दाना हामले दङाखै एक्टिवली पार्टिसिपेट जों हाय खैमा हाय जथनो जाति क्लाइने बागै जों कबुं मुंना साननैसोनि मुं आं